הייבן אן א נייע פרק, אזוי ווי רבי מינצענס האט דערמאנט די לעצטע פרק פון די מסכתא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, דערמאנען די חודש'ליכע sponsor רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי מצולה בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, נאך איינמאל דערמאנען מיין באבע'ס יארצייט, היינט געווען די יארצייט מרת מחלה בת יחזקאל שרגא הכהן. so, די פרק גייט רעדן וועגן דיני יין נסך. נאך דינים פון יין נסך. so די משנה גייט אונז לערנען, חוץ פון די וויין אליינס אז ס'איז אסור בהנאה, די געלט וואס מ'פארדינט פון דעם איז אויכעט אסור בהנאה. די גאנצע עולם וואס זיצן אין די parking lot און הערט אויס אז זיי זאלן אריינקומען. זאג זיי. זאגט די הייליגע משנה, השוכר את הפועל, דער וואס hire ט א ארבעטארער, ער hire ט א אידישע ארבעטארער, לעשות עמו ביין נסך, ער hire ט אים צו טון פארשידענע ארבעט indirectly פון די מיט יין נסך, צו שלעפן א box פון דא צו ברענגען דארט, צו hire ן א truck driver צו ברענגען, צו לייגן א awning פאר די סחורה, איז די הלכה שכרו אסור, די געלט וואס ער האט פארדינט פון דעם איז אסור בהנאה. so די פריערדיגע פרק האט מען געלערנט אז ס'איז אסור צו ארבעטן מיט יעדע שלב פון מאכן די יין נסך, פון ווען ס'הייסט יין זאל מען עס נישט מעגן טון, זאל מען נישט מעגן הנאה האבן דערפון, דא קומט צו נאך א הלכה, נישט נאר צו אנצונעמען א דזשאב איז אסור, but if you didn't listen און האסט יא גענומען א דזשאב, נעם די טשעק און לייג עס אריין אין די שווערע, קענסט גארנישט טון דערמיט. שכרו טאמער האט אים גע hire ט לעשות עמו מלאכה אחרת צו טון א אנדערע סארט ארבעט, איז אף על פי שאמר לו העבר לי חבית של יין נסך ממקום למקום, אפילו האט אים געזאגט שלעפ די box פון יין נסך while you're on the job, און ער האט עס געטון, איז דאמאלס שכרו מותר גייט עס זיין מותר, די שכר איז מותר, ווייל ער האט אים געצאלט פאר די אנדערע ארבעט, ער האט אים נישט נאר געצאלט פאר דעם, so למשל, ער האט אים גע hire ט צו זיין א janitor, בדרך אגב זאגט אים ווייסט וואס העלף מיך צו דא מיט די ארבעט מיט די יין נסך, שלעפ עס אהין שלעפ עס אהער, און ער באצאלט אים עקסטרע פאר די יין נסך, איז די געלט מותר, די גמרא גייט שוין מסביר זיין פארוואס טאקע. א גוי וואס hire ט א איד, השוכר את החמור, די די ארבעטארער וואס האט א די אמאליגע trucker, להביא עליה יין נסך ער זאל שלעפן פאר יין פאר אים יין נסך, שכרו, די ארבעט וואס איז געווארן געצאלט פאר שלעפן, אסור איז עס אסור בהנאה, היינט וואלט מען אזוי ווי געשמועסט די די trucker וואס ברענגט די וויין, נישט נאר ס'איז אסור עס צו טון, נאר ער טאר אפילו נישט הנאה האבן פון די געלט אויך נישט. שכרו, טאמער האט ער אבער גע hire ט די אידישע אייזל טרייבער, לישב עליה צו גיין פאר א trip אין די country, אף על פי שהניח עובד כוכבים לגינוי עליה, even though דער גוי האט ארויפגעלייגט זיין פאס מיט יין נסך אויפן אייזל, שכרו מותר גייט די שכר זיין מותר בהנאה, די גמרא וועט מסביר זיין פארוואס טאקע. now די חידוש מיט דעם איז, פאר מ'גייט צו די חידוש, היינט וואלט מען געזאגט אז ווען ער hire ט א taxi driver און ער זאגט אים קום ברענג אריין כ'האב דא א גאנצע רענצל פול מיט געלט פון יין נסך וואס כ'האב געמאכט פון יין נסך, מעגסטו עס טון. פארוואס? ווייל ער hire ט אים נישט דווקא פאר די יין נסך, ער hire ט אים פאר זיך צו נעמען א ride. בדרך אגב לאמיר עס רופן בהבלעה, ס'איז איינגעשלינגען מיט אנדערע זאכן, ממילא איז עס מותר. זאגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע איז שכרו אסור, די paycheck וואס ער באקומט פאר ארבעט מיט יין נסך זאל זיין אסור? אילימא וועסטו וועלן זאגן, הואיל ויין נסך אסור בהנאה היות יין נסך אליינס איז אסור בהנאה, אויב אזוי שכרו נמי אסור איז די געלט אויך אסור ווייל מ'טאר נישט הנאה האבן פון קיין שכר מלאכה מיין נסך, ס'איז included אין די איסור פון די וויין אליינס, כ'וועל דיך ווייזן אנדערע פלעצער ווי ס'איז אסור בהנאה און די געלט איז נישט אסור, הרי ערלה וכלאי הכרם דאסירין בהנאה, ערלה ווייסט מען די ערשטע דריי יאר, כלאי הכרם האסט א וויינגארטן מ'וואקסט אריין דארטן תבואה אדער vegetables whatever it should be, ס'איז אסור בהנאה. ותנן האבן מיר געלערנט אין א משנה מסכת קידושין, מכרן אויב מען פארקויפט די זאכן די ערלה אדער די כלאי הכרם, וקידש בדמיהן האט מקדש געווען א פרוי דערמיט מקודשת, וואס אז די פאקט אז די געלט has a worth אז ס'קען מקדש זיין א פרוי מיינט ס'האט א שווה פרוטה מיינט דו מעגסט הנאה האבן דערפון, זעהן מיר אז די געלט איז מותר, so זעהן מיר קלאר אין די משנה אז די דמי איסורי הנאה זענען מותר, אויב די געלט פון איסורי הנאה איז מותר איז זיכער שכר מלאכה פון איסורי הנאה זאל זיכער זיין מותר, it's a much lower level, ס'איז קלאר אויב די איסור הנאה צו האבן שכר מלאכה ביי יין נסך קומט נישט ארויס פון איסור הנאה אליינס, אויב אזוי וואס יא? so די חידוש דא איז, דא האט מען exchanged די עצם איסור הנאה פאר די געלט, און מיט דעם אלעם שטייט אז די געלט איז מותר בהנאה די פרוי איז מקודשת, איז זיכער אז שכר פעולה וואס איז נישט exchanged אנשטאטס די איסור, איז נאר באקומען פאר די ארבעט מיט דעם, איז זיכער ס'וואלט געדארפט זיין מותר בהנאה. so, סתם קומט נישט דא אריין directly אבער וועגן דיני עבודה זרה, א פרייע איד האט אנגעהויבן נתקרב צו ווערן אין ארץ ישראל צו יהדות, זיין פרוי wasn't on the same train yet, זי איז נאכנישט געווען גרייט מיטצוקומען, זי האט געפילט ס'איז מיר אריין א דזשוק אין קאפ, ס'גייט נישט last ן אזוי לאנג, whatever איז, און ס'האט איר געבאדערט זייער שטארק, די שלום בית האט באמת נישט געטויגט. ער איז געגאנגען מיט א רב, רב בראווערמאן, ער האט געווארן נענטער און נענטער און צו אידישקייט, ער האט געלערנט מסכת עבודה זרה, ער האט געלערנט די דיני יין נסך, די איסור הנאה. נישט נאר ס'איז אסור בהנאה, ס'איז אסור אפילו במכירה. די גאנצע זאך איז אסור. געט ער זיך א דערמאן, זיין גאנצע ביזנעס איז גע based אין אינדיע, און ער שטעלט צו parts און. איך ווייס נישט די פרטים אבער זאכן directly פאר די עבודה זרה. ער ארבעט שוין דארטן 20 יאר, האט א פעסטע ביזנעס established, און מעג מען דאס טון צו נישט? איז ער געגאנגען פרעגן א רב טאמער איז דאס ממש עבודה זרה אדער נישט, האבן זיי געזאגט listen, אונז האבן געזוכט א היתר, אונז האבן נישט קיין היתר, I don't know, try to find somebody else. די פראבלעם איז, היות די קאמפאני, די גאנצע ביזנעס איז אסור בהנאה, קען עס אפילו נישט פארקויפן. יו קענט איווען קעש אוט אן איט. ס'איז גארנישט דא וואס צו טון. ער דארף עס פארמאכן, ער קען עס אפילו נישט איבערגעבן פאר א צווייטער. די טובות זענען, there's nothing וואס מען קען האבן פון די עבודה זרה. מען קען גארנישט האבן דעם, ס'איז א שרעקליכע, שרעקליכע הפסד. חוץ פון מניעת הריווח, אלע חובות ער האט זיך אנגעזאמלט ער גייט דארפן באצאלן. ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון. so הרב בראווערמאן האט אים גענומען צו הרב שטיינמאן זכרונו לברכה. האט הרב שטיינמאן אים געזאגט, זאלסט וויסן איך בין דיך מקנא. so קוקט ער אן ווי ער איז אראפ פון די לבנה, וואס הייסט ביסט מקנא? זאגט ער, היינטיגע צייטן איז שוין נישטא קיין תאווה פאר עבודה זרה, די גמרא זאגט אז מען האט מבטל געווען די נסיון פון עבודה זרה, און דו האסט יעצט א געלעגנהייט וואס דו ווילסט נישט האבן הנאה פון עבודה זרה, זאגט ער, דאס ביסט א יחיד בדורו וואס האט די נסיון וואס זאל דארפן האבן קענען הנאה האבן פון עבודה זרה און גייט זיך שטארקן נישט הנאה האבן צו די עבודה זרה, איז ממילא בין איך דיך מקנא. רופט ער זיך אן, listen, איך I'm legally married, איך גיי אהיימקומען אינדערהיים און זאגן, הער נאר, איך מאך צו דאס געשעפט, גייט זי זאגן I'm extremist and it's over, you know, there is nothing, נישט נאר ביסט משוגע געווארן אין קאפ, יעצט ווארפסטו אוועק די ביזנעס אין די garbage, זי וועט מיך זיכער גט'ן, איך קען דיך נישט העלפן. זאגט זי, זאל איך גארנישט זאגן? זאגט ער, מען פארלירט נישט פון זאגן די אמת. זאג איר אויף א שיינע וועג, געב איר צו פארשטיין, און אפשר וועט זי פארשטיין. ארלעדיגט. ער גייט אהיים, איך האב געלערנט אין די גמרא, דערציילט די הלכות, און היות אונז האבן א ביזנעס וואס איז גע based אויף עבודה זרה, האב איך נישט קיין ברירה און איך פיל איך דארף עס צומאכן. וואס זאגט איר? זאגט זי, listen, ביז אהער האב איך געמיינט סתם דו האסט עפעס א joke, דו האסט עפעס א side benefit, איינער האט דיך אונטערגערייצט, איך ווייס נישט וואס, ביסט אריין אין joke, איך האב נישט געגלייבט דו מיינסט עס ערנסט, אבער אויב דו ביסט גרייט צו נעמען 20 שווערע יאר פון ארבעט אלץ וועגן תשובה, I'll join you on the תשובה train, און זי איז מיטגעקומען, צום סוף האט ער גע invest ט אין real estate, האט מצליח געווען, און ווי רוב מעשה שפעטער, 9 months later, whatever. די איסור גייט אבער ווייטער, די איסור פון עבודה זרה העלפט נישט פאר איין טאג, ס'איז חליפה חליפה און it goes on forever, there is no no אויסלייזן, ס'העלפט גארנישט. אסאך מאל ס'איז אסאך מאל איך זאל זאגן, אלע שייטלעך דאס איז די פראבלעם, קויף עס עבודה זרה, ס'איז ממש מ'איז עס מקריב פאר עבודה זרה. מ'האט פארברענט, יארן צוריק האט מען פארברענט. okay, נישט קענסט מאכן א נייע שטריימל. אבער על כל פנים, איך וויל זאגן א כלל דא איינמאל פאר אלעמאל, אסאך מאל זאג איך נישט פון וואו ס'קומט, איך האב געזען פון די פוסקים צוגעברענגט, און איך דענק ר' נפתלי פלעגט, דער באבובער רב פלעגט אויך אסאך מאל אזוי זאגן, איך זאג נאך פון, איך זאג נישט קיין אייגענע זאכן, whatever איך זאג, על פי רוב איז עס ר' דוד שמיעל, אסאך מאל פון רבי סטעפאנסקי, חוץ life insurance, ער איז מיך מדריך וויאזוי צו טון ביזנעס, סאו ס'איז אויך זיין קרעדיט, אפילו די life insurance איז אלץ ר' דוד שמיעל'ס קרעדיט, ממילא די מעשה קומט פון רב סטעפאנסקי, ער האט עס נאך געזאגט פון רב בראווערמאן directly, אבער נישט אלעמאל זאג איך די נעמען, איך בעט זיך איבער. so. We'll get to him too, don't worry. אלא זאגט די גמרא, so פארוואס טאקע ווערט די געלט אסור? אלא זאגט די גמרא, הואיל ותופס את דמיו, היות די יין נסך נעמט איבער די פלאץ פון די געלט פון די מכירה כעבודת כוכבים, איז אזוי ווי די געלט אליינס, עבודה זרה, אנדערש ווי אנדערע איסורי הנאה, ערלה און כלאי הכרם, איז די געלט, די איסור איז חל אויף די געלט. ס'הייסט די געלט, די חפצים וואס מען exchange ט מיט די עבודה זרה גייט אן די זעלבע איסור אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט און מען לערנט עס ארויס פון א פסוק והיתה חרם כמוהו, anything וואס דו גייסט ארויסנעמען פון די עבודה זרה איז אסור, so די יין נסך האט א דין אזוי ווי עבודה זרה אליינס וואס די געלט גייט אויך זיין אסור ממילא there is no way out, און just like די יין נסך איז די איסור חל אויף די געלט אזוי אויך די שכר המלאכה איז אויך חל די איסור, אבער דאס קען נישט זיין די reason פון די משנה. ווייל אויב דאס איז די reason פון די משנה, כ'וועל דיך ווייזן א צווייטע פאל ווי די איסור גייט ארויף אויף די געלט אויכעט, והרי שביעית, דיני שמיטה, דתופסת את דמיה, דער וואס פארקויפט פירות שביעית גייט ארויף די קדושה פון שמיטה אויף די געלט, און תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת שביעית, האומר לפועל, איינער זאגט פאר א ארבעטארער אין שמיטה יאר, הילך דינר זה, דא האסטו א הונדרעטער, לקוט לי בו, און לאמיר מדייק זיין, ער האט געזאגט די ווארט בו פאר די געלט, ירק היום, I'm leasing you for the day, מיט די געלט זאלסטו ארבעטן פאר מיר די גאנצע טאג, איז די הלכה, שכרו אסור, ער טאר נישט האלטן די געלט נאך די זמן ביעור, ער דארף עס נוצן נאר בשעת זמן השמיטה, און ער טאר עס נישט נוצן פאר anything but פאר עסן און טרינקען, אדער זיך צו שמירן, אזוי ווי די דין שמיטה אליינס, פארוואס? ווייל די געלט באקומט די חלות פון די דיני שמיטה, דער לשון לקוט לי בו ירק איז sound ט אזוי ווי א sale, איך צאל דיך פאר דיין ארבעט מיט די אנשטאט ס'איז like bartering ארבעט פאר געלט, ממילא פאר די amount פון געלט איז די קדושה חל אויף די געלט. אבער אויב האט ער אים געזאגט אביסל מער א פארווע לשון, לקוט לי ירק היום, ער האט נישט געזאגט די ווארט בוי, ארבעט נאך כאפ וועדזשטעבלס פאר מיר פאר די היינטיגע טאג, דעמאלס איז שכרו מותר. פארוואס? ווייל די לשון לקוט לי ירק אן די בוי איז משמע איך דינג דיך, נישט ער פארקויפט אים. ער דינגט אים פאר די ארבעט פאר די וועדזשטעבלס, ער געבט אים א דינער פאר די ארבעט וואס ער טוט, נישט אנשטאטס די וועדזשטעבלס וואס ער האט געקליבן און ממילא איז נישט חל די קדושת שמיטה. אבער אונז זעמיר דא אין די משנה, even though די געלט פון פירות שמיטה איז אסור, אבער מיט דעם אלעם שכר מלאכה, אויב מ'טוט עס אויף א certain וועג, איז מותר. אויב אזוי לגבי יין נסך, פארוואס זאל מען זאגן ווייל איך זע די געלט איז אסור, אז די שכר מלאכה וואס דו באקומסט פאר דעם זאל אויך זיין אסור? פארוואס ווייל איך זע מ'צוטיילט דער הלכה, דווקא חליפין פון די איסור פון יין נסך אדער עבודה זרה, דו exchange סט עס פאר עפעס איז עס אסור, ווייל דאס איז די ממלא מקום, it's taking his place פון די עבודה זרה, אבער שכר פעולה, האסט געארבעט פאר דעם, איז מותר, ווייל ס'האט נישט קיין direct connection צו די איסור הנאה אליינס, אויב אזוי פארוואס איז שכר פעולה פון יין נסך אסור? אלא אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, רבי אבהו האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, קנס הוא שקנסו חכמים בחמורין וביין נסך. ס'איז דא צוויי פלעצער ווי מ'האט געגעבן א עקסטרע קנס פאר דער וואס פירט אייזלען און פאר יין נסך. די גמרא גייט מסביר זיין וואס רעדט מען וועגן די חמורים זיי פירן די פירות שמיטה מ'וועט זען באלד מער וועגן דעם. די יין נסך, so רבי יוחנן איז מתרץ, רבי יוחנן פארענטפערט אז די שכר מלאכה ביי יין נסך איז אסור אלץ א קנס. די reason פון די קנס איז ווייל די תורה זאגט ס'איז א מצוה צו פארלענדען, אוועקצואווארפן, צו פארטיליגען עבודה זרה, משמשים, למשל משמשים וואלט געווען יין נסך, און included אין דעם איז אויכעט, don't, העלף נישט צו ס'זאל last ן דא פאר א לאנגע צייט, אפילו דו ווילסט ס'זאל last ן, טארסטו עס נישט טון. so דער וואס טוט א מלאכה מיט יין נסך איז עובר אויף דער איסור ווייל ער העלפט צו, למעשה איז supporting די cause אז די יין נסך זאל זיך דא דרייען, ער העלפט צו מיט די קיום פון די וויין, האבן חזל אים גע'אסר'ט אז ס'איז אסור, און די שכר מלאכה איז אסור ווייל ער האט צוגעהאלפן. now, even though פאר די reason וואלט נישט געווען ראוי צו, וואלט נישט געפאסט צו קנס'נען נאר די ארבעטאר אליינס וואס האט עובר געווען אויף די איסור, מיט דעם אלעם האט מען גע'אסר'ט די שכר וואס ער האט באקומען נישט נאר פאר אים, anybody וואס האט די שכר איז אסור, ווייל מען האט עס געמאכט אזוי ווי די דין פון יין נסך אליינס, so across the board האט מען מחמיר געווען. ס'דא וואס זאגן די reason פון די קנס איז נישט ווייל די עבירה פון די ארבעטארער, נאר כדי א מענטש זאל נישט ווערן היימיש מיט עבודה זרה, stay away, טו וואס דו קענסט, ווער נישט היימיש, ווער נישט צו נאנט צו another buffer zone, another layer of protection, מען זאל נישט צוקומען צו דעם. נאר דער קנס וואס מען האט געקנס'עט איז נאר געזאגט געווארן לגבי א שכר פון א ארבעטארער אדער שכירות פון א חמור, אדער פון די יין נסך אליינס, און נישט נאר די חמור, נאר לגבי אלע ריווח וואס קומט צו צו די ארבעט פון יין נסך איז אויך אסור, למשל אויב האט פארדינגען א warehouse צו לייגן די יין נסך, טארסטו נישט הנאה האבן פון די געלט, טארסט נישט הנאה האבן פון די דמי שכירות, anything around and around גייט אויך זיין אסור. so אין ספר שארית נתן ברענגט ארויס די הארבקייט, ווי ווי הארב די דין פון פארוואס מען דארף זיך אזוי זארגן פון יין נסך, וואס קען געשען, וואס קען שוין געשען, ברענגט ער אז אין לובלין איז דא א מצבה פון א בחור, און די מעשה behind איז, כ'וועל שוין זאגן וואס שטייט דארטן, שטייט אזוי, ס'איז געווען א בחור א שניידער, וואס האט געהאט געטון זייער שיינע ארבעט אין די שטאט לובלין, האט דער פרץ פון לובלין אים געבעטן ער זאל מאכן א בגד, ער האט געמאכט א בגד, ער האט עס געמאכט ווי א קונצלער, א beautiful בגד, און ער איז געווארן היימיש מיט אים, אביסל שפעטער זאגט ער אים, איך וויל דיך offer ן מיין טאכטער, קום שמד דיך און איך וועל דיר געבן מיין טאכטער. זאגט ער, וואס זאל איך טון, מיין איד, מיין religion לאזט נישט. האט ער, ווייסט וואס, קענסט בלייבן א איד, אבער געב מיך, קום כאטש חתונה האבן מיט מיין טאכטער. זאגט ער, איך קען נישט, אקעגן מיין אמונה. די הלכה גייט דיך שלאגן ביז דו וועסט מסכים זיין. זאגט ער, איך קען דיך נישט העלפן, there is nothing I can do. ער האט אים געשלאגן און געשלאגן און געשלאגן ביז ער האט אים געהארגעט. האט מען געשריבן אויף די מצבה, פה נטמן תופר א שניידער, שהתגבר על יצרו יותר מיוסף הצדיק. אינטערעסאנטע לשון אבער ס'איז די מצבה שטייט נאך, על כל פנים מען זעט וואס קען געשען, מען ווערט היימיש מיט די גוים, these things happen, און די חזל זענען געגאנגען זייער extreme, buffer after buffer, layer of protection over layer of protection, מען זאל נישט ווערן היימיש. so רבי אבהו האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז ס'איז דא א special קנס ביי חמורן און ביי יין נסך, און די גמרא איז מסביר, יין נסך איז די קנס, הא דאמרן, מ'האט יעצט געזאגט די שכר המלאכה פון יין נסך איז אסור, חמורן מאי, וואס איז די מעשה מיט די חמורן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, החמורן שהיו עושין מלאכה בפירות שביעית, די truck drivers, די בעלי חמור וואס האבן זיך פארדינגען צו שלעפן פירות שמיטה פון איין פלאץ צום צווייטן, שטייט ווערטער, שכרן שביעית, די שכר איז שביעית, וואס מיינט דאס? האט די גמרא געפרעגט א קשיא, מאי שכרן שביעית? אילימא דיהבינן להו שכר מפירות שביעית עסטו וועלן זאגן ס'איז מותר צו געבן שכר פון די פרוכט אליינס, ס'קען נישט זיין, ווייל נמצא זה פורע חובו מפירות שביעית, קענסט נישט נוצן די פרוכט אליינס אלס א payment, ווייל למעשה you paying off your loan מיט די פרוכט פון שמיטה, והתורה אמרה, די תורה האט געזאגט והיתה שבת הארץ לכם לאכלה, איז משמע דווקא לאכילה ולא לסחורה, מען טאר נישט סתם אזוי פאר סחורה טאר מען נישט טאר מען עס נישט טון, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, מען טאר עס נישט פארדינגען. נא, פאר מען גייט נאך ווייטער, היות מען באצאלט, זאל נישט ווערן נאנט, so היות ער באצאלט אים פאר די ארבעט מיט די פירות איז considered אזוי ווי ער טוט ער טוט ביזנעס מיט פירות שביעית, אבער איך וויל נאר צוריק גיין פאר א מינוט, so האב מיר דא געזען די חילוק צווישן חליפין זאכן וואס מען exchange ט צו שכר פעולה, right? exchange ן עפעס אנדערש versus שכר פעולה. דא קומט אויס א חומרא דערפון אז די חליפין איז אנשטאטס די איסור הנאה, איז עס איז אסור מעיקר הדין אזוי ווי ביי עבודה זרה ביי שביעית exchanges wouldn't work ס'וועט עס נישט גרינגער מאכן. now, שכר פעולה ביי עבודה זרה און שמיטה וואלט געווען מותר מעיקר הדין נאר מ'האט געשמועסט ביי די צוויי האט מען מחמיר געווען א special חומרא א exclusive חומרא. אינטערעסאנט די חילוק לגבי הלכות שבת איז אויך דא. אבער פונקט פארקערט, ס'איז די שכר שבת איז אסור, right? מ'טאר נישט באקומען קיין payments פאר ארבעט וואס מ'טוט אין שבת, אפילו ארבעט וואס איז מותר טארסטו נישט ווערן געצאלט אין שבת, למשל א babysitter, א בעל תפילה, א בעל תקיעה, א בעל קורא, די אלע זאכן, אפילו דו ווערסט געצאלט דאנערשטאג געבט מען דיך די טשעק אדער זונטאג געבט מען דיך די טשעק, איז עס נאך אלץ אסור. ווי אזוי דען קען מען ווערן געצאלט? היות ס'נעמט אזויפיל צייט זיך צוצוגרייטן, אונז האבן דא א בעל קורא וואס קען די הלכות, ממילא ס'נעמט אסאך צייט, you paying אים פאר די labor וואס האסט invested אין די וואכן, ממילא די rest איז מותר בהבלעה, פאר די ארבעט אליינס איז מותר, וואס? חזן, ער איז אלעס, ער fix ט מקווה'ס, ער טוט אלעס, ער האט נאך נישט קיין life insurance אבער חוץ דעם האט ער אלעס געטון, אבער אבער די חליפין, די exchange ען איז מותר אין שבת, למשל אויב איינער געבט א בענקל אדער א טיש פאר זיין חבר און אנשטאטס דעם געבט ער אים געלט אויף א אופן וואס איז נישטא קיין שאלה פון מקח וממכר בשבת, לאמיר זאגן מען נוצט נישט די לשון מכירה און ס'איז לצורך השבת, מעג מען באקומען די געלט, ס'הייסט נישט קיין שכר שבת, it was bartered, דו האסט מיך געגעבן עפעס, איך האב דיך געגעבן עפעס, that's fine, די חליפין איז אנשטאטס די חפץ, ממילא העט עס זיין מותר. נאר די נודע ביהודה קומט מיט א בליץ טראפ פון א חידוש. Sorry? נודע ביהודה, איך האב געמיינט דו לאכסט. So די נודע ביהודה קומט מיט א געוואלדיגע חידוש. און ער זאגט א חידוש לקולא, א געוואלדיגע חידוש לקולא. ער זאגט למשל די בתי מדרשים וואס האבן א מקווה. יעדער איינער ווייסט מען בעט נישט קיין געלט פאר קומען שבת אין די מקווה. אסאך מקוואות charge ן 10 דאלער ערב שבת ווייל מען רעכנט שוין אריין אפיציעל ווייל דו גייסט מסתמא קומען שבת אינדערפרי. אבער ס'דא א עצה מען זאל מעגן אפיציעל charge ן, זאלסט מעגן אפיציעל זאגן איך charge דיך פאר ערב שבת, ס'דא מקוואות וואס שרייבן אזוי און טאמער נישט טארסטו נישט גיין, טאמער האסט נישט געצאלט ערב שבת שטייט קלאר טארסט נישט גיין שבת, וויאזוי מעג מען דאס טון? וויאזוי מעג מען דאס טון? היות א חלק פון די תשלומים, די payments איז אויך פאר די וואסער, פאר די האנטוך וואס דו נוצט, נישט פאר די עצם טבילה, אויב אזוי even א חלק פון די פון די געלט איז אויך פאר די מקווה אליינס, it's considered בהבלעה, ממילא גייט עס זיין מותר, so די היתר גייט ארבעטן ביי vending machines, מענטשן וואס האבן vending machines אין פלעצער וואס ארבעטן שבת, since דו שטעלסט צו א service וואס ארבעט דאנערשטאג, פרייטאג, שבת אויך, ממילא נישט special, טוסט נישט עפעס special, זאגן די פוסקים לויט די נודע ביהודה וואלט מען געמעגט מיקל זיין. האסט פריער געזאגט וועגן צוויי זאכן וואס מ'טאר נישט indirect, אויב איינער האט א warehouse און א גוי לייגט דארטן אריין יין נסך, אויב איך ווייס אז ס'איז יין נסך. טארסט נישט טארסט נישט נעמען קיין געלט. אויב דו ווייסט ס'איז יין נסך, די שאלה איז אויב מ'האט איז דא יין נסך, סתם יין האבן איז אפשר א אנדערע דין. מ'וועט באלד רעדן אביסל וועגן סתם יינם, אבער יין נסך, דו ווייסט קלאר ס'באלאנגט פאר די פאר די הינדוס, די ווייסע קומט פון פון די אינדיע, איז א real problem. לויט די צד אז ס'איז עכט עבודה זרה, I'm sorry to say this but רוב local orthodox רבנים האבן אנגענומען אז די שייטלעך were a real real issue, נישט קיין חומרא בעלמא. ווי בין איך דא פארלוירן געווארן? זאגט די גמרא אזוי, אלא נאר מוז זיין, דאס קען נישט זיין וואס די ברייתא זאגט אז מען געבט פאר די חמורים שכר פון פירות שביעית, אלא נאר וואס דען דקדיש שכרם בקדושת שביעית, די payments וואס מען האט געצאלט פאר די driver, וואס? איך I don't פסק'ן anything, I'm not, I don't take a position as a rabbi, יעדער איינער זאל פרעגן זיין רב און זאל זיין רב אים זאגן, טאמער דו ווילסט א היתר, זאגט ער דא, ער האט וועם צו פרעגן, פיין, געזונטהייט, טו וואס וואס whatever works for you. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא, די ברייתא מיינט צו זאגן דקדיש שכרן בקדושת שביעית, די קדושת שמיטה גייט אריין אין די געלט פאר די וואס טוען די מלאכה מיט די פירות שמיטה. פרעגט די גמרא, מי קדוש? איז דען די געלט טאקע אסור די שכר קדושת שביעית? והתנן, ס'האבן געלערנט אין א משנה, האומר לפועל, איינער זאגט פאר זיין ארבעטאר אין שמיטה, הילך דינר זה, דא האסטו די געלט, און קוטלי ירק היום. choose פאר מיר vegetables, קלויב מיינע פעלדער, איז די הלכה שכרו מותר, די געלט איז מותר, ער האט נישט גענוצט די ווארט היום, right? טאמער האט אבער יא געזאגט לקוט לי ירק בו היום, I'm giving you this for this, דעמאלסט איז שכרו אסור. so זעהן מיר פון די משנה, ווען ער זאגט אן די ווארט בו, שכרו איז מותר, אז קדושת שמיטה גייט נישט אריין די שכר מלאכות, ס'ווערט נישט right away איז אסור בקדושת שמיטה. אויב אזוי וואס איז פשט אין די ברייתא אז די חמורים וואס האבן געטון מלאכה אין די פירות שמיטה איז שכרן שביעית, וואס מיינען די ווערטער? אמר אביי, לעולם יהבינן ליה, אמת'דיג זאגט די ברייתא אז מען געבט אים, ער גייט אים געבן שכר מיט פירות שביעית. in other words, לויט אביי גייט אונז די ברייתא לערנען א קולא, even though בדרך כלל איז אסור צו באצאלן שכר פירות שמיטה, מעגסטו געבן די חמור וואס שלעפט דיין גוטס קיין ירושלים, קענסט נעמען א קארטן פון פרוכט, קענסט נעמען א box פון פרוכט, ער מאכט א חסידישע loophole, קען זיין די יעקעס די ליטווישע וועלן עס נישט ליב האבן, but there is a loophole, ער געבט אים א set פון פירות, unofficially אלס א מתנה, ער שלעפט די פירות און איך געב אים א מתנה. מ'זאגט אז די יעקעס, ס'ארבעט נישט, די loopholes ארבעט נישט אזוי גוט, ס'איז א חסידישע אינגערמאן אין מאנסי האט דא געהאט א accident מיט א, לאמיר רופן א ליטוואק, whatever, האט געהאט א accident, און האט געבעטן לאמיר עס מסדר זיין פריוואט, ווייסטו, לאמיר נישט מאכן, זאגט ער, gotta do a police report, דינא דמלכותא דינא, ער האט זיך געבעטן דעם, זאגט ער, ישרות, דינא דמלכותא דינא, ערלעדיגט, sure enough, police קומען אן, check די license, registration, מען ארעסטירט אים, וואס איז? suspended license, א ליטוואק, דינא דמלכותא דינא worked pretty well in his favor, נישט אלעמאל איז, איז, וואס? ערב שבת. ניין ערב שבת, אמת'ע מעשה, איך, נישט אלע מעשות זענען אויפגעמאכט, יא, anyway, ווי זיי. אבער די ליטוואק בלייבט א ליטוואק. כדתנן, מען זאגט אז ביי מערנעס אש איז דא א מדרש, וויאזוי ווייסט מען אז לוט איז געווען א ליטוואק? ווייל ס'איז דא א מדרש אז ביי מערנעס אש איז לוט, ער האט נישט אויסגעזאגט אז שרה ליגט אין קאסטן. ווייל לכאורה ווען די תורה זאגט, מדרש זאגט אז לוט האט באקומען עשירות, רעדט מען נישט פון קיין millions, מען רעדט פון billions. ער האט נישט זיך איינגעהאלטן, ער האט נישט געזאגט די secret, זי ליגט אין די box, מה כל הרעש, אלא מאי מוז זיין ער געווען א ליטוואק. און דינא דמלכותא דינא, ישרות, חילול השם, there's so many issues that can be, און ער האט זיך מתגבר געווען, און נישט אויסגעזאגט, קומט מיט א קשיא. פארשטייט זיך מען מיינט קיינעם נישט, מען מיינט נאר די ווערט נישט בויען, שוין דער וואס ווערט offended זאל. ס'דא א therapist דא אין בית מדרש. כדתנן, אזוי האט מען געלערנט אין א משנה אין מעשר שני, לא יאמר אדם לחבירו, א מענטש זאל נישט זאגן צו זיין חבר סמך בית עמוד בית, הלא לי פירות הללו, נעם די פירות פאר מיר פון מעשר שני, לירושלים לחלק, און איך גיי דיך דארטן געבן א חלק, I'll give you half of the load, basically אלס א שכר פאר די טרחה, נעם עס ארויף, דאס טאר מען נישט טון. אבל אומר לו, ער מעג אים יא זאגן, העלם לאוכלם ולשתותם בירושלים, נישט אז איך גיי מיך צוטיילן מיט דיר, נאר נעם ארויף די truck load און אונז וועמיר צוזאמען טרינקען, אונז וועמיר צוזאמען עסן אין ירושלים. so ער פירט זיך נישט אויף אזוי ווי א paid employee, סך הכל ער invite אים צו join ען די סעודה. איז די הלכה ונותנין זה לזה מתנה של חינם. ער קען אים געבן א fruit platter, ער קען אים געבן א meat board, ער קען אים געבן אלעס געקויפט פון מעשר שני, but מען דארף זיין careful, ס'דא expiration date פון שני ימים ולילה אחד אזוי ווי מעשר שני פון ווען מ'איז אנגעקומען אין ירושלים. די זעלבע זאך מיט די אייזל טרייבער, even though ס'איז אסור צו באצאלן מיט פירות שמיטה, indirectly קען ער אים געבן במתנה און אזוי האט ער זיין מותר. so לויט אביי גייט אויסקומען אז ווען די ברייתא זאגט די חמורים האבן געטון מלאכה בפירות שביעית, שכרן שביעית מיינט ער ס'איז מותר צו געבן פון די פירות שביעית במתנה, again, די loophole, אויף א לשון וואס איז משמע like he's inviting him to join him for the meal. אבער תוספות איז מעורר, דו קענסט דאס נישט זאגן ווען דו נעמסט א electrician אדער א musician זאל שפילן ביי די שמחה איך געב דיך א קארטן סחורה, קארטן פירות פאר מתנה, that's not gonna work, who you fooling, ס'איז צו obvious אז דאס איז עס, אבער ווען איינער נעמט א truck load פאר דיך און ער שלעפט די פירות און ער deal ט מיט די פירות און דו געבסט אים א box איז נישט מה כל הרעש, ס'זעט נישט אויס ווי עפעס אזוי out of whack, out of line, ס'זעט אויס גאנץ נארמאל. אויב אזוי לגבי די אייז איז די זעלבע זאך, מ'טאר טאקע נישט באצאלן פון פירות שמיטה, אבער קענסט עס אזוי איינשלינגען אריין אין די load, ער שלעפט עס אהין, it shouldn't be a problem. רבא האט א צווייטע פשט אויף שכרן שביעית. ורבא אמר רבא זאגט לעולם נעם עס אריין מיינט עס די קדוש בקדושת שביעית. די שכר פון די חמורים פון די אייזל טרייבער איז דא קדושת שמיטה. איי האסטו געפרעגט פון די קשיא לך, האסט מיר געפרעגט פון די פשט אונז האבן געלערנט פועל די ארבעטאר וואס גייט דארטן קלויבן די vegetables, שטייט אין די משנה אז ס'ווערט נישט אסור, מ'מעג. גייט איך זאגן פועל, וויפיל באקומט שוין א day laborer? דלא נפיש אגריה, מסתמא איז א ארעמאן, מ'רעדט נישט פון קיין גרויס געלט, לא קנסוהו רבנן האבן חזל נישט געקנס'ט אז ס'זאל זיין קדוש בקדושת שמיטה. חמורין א truck load, drive ן א truck, א 18 wheeler, פון across ארץ ישראל, דנפיש אגריה, ס'האט נישט געגאנגען אזוי שנעל דעמאלטס, יא ס'האט גענומען צוויי וואכן, ס'איז אסאך געלט, אסאך געלט קנסוהו רבנן זיי נישט אזוי busy מיט פירות שמיטה, האט מען געזאגט אז די געלט גייט יא זיין אסור אויף קדושת שמיטה. זאגט רבא לכאורה קען מען פרעגן א קשיא, מתניתין אונזער משנה האט געקנס'ט דער וואס טוט א מלאכה מיט יין נסך, even though מ'רעדט נישט פון קיין גרויס געלט, זאגסט מיך ווען ס'איז גרויס געלט דארף מען מחמיר זיין, אונזער משנה ווען מ'רעדט וועגן א פלעשעלע יין נסך אמאליגע וויין איז נישט געווען אזוי טייער, פארוואס טאקע זאל מען מחמיר זיין? וועל איך זאגן די reason איז ווייל חומרא דיין נסך שאני, אזוי מ'האט פריער געשמועסט וואס קען געשען ווען מ'ווערט היימיש מיט די גוים, יין נסך איז א special fear, מ'האט געציטערט און מ'האט געלייגט layers of protection over layers of protection, ממילא איז עס הארבער ווי פירות שמיטה, so ביי יין נסך איז א special איסור, א special קנס, אפילו ביי א ארבעטאר ווען מ'רעדט פון קליינגעלט גייט עס אויך זיין אסור. so לויט רבא גייט אויסקומען די ברייתא לגבי די אייזל טרייבערס וואס לערנט אויף די קנס מ'האט אים געקנס'עט זיין אסור בקדושת שמיטה, דאס איז די קנס, דאס רעדט רבי יוחנן ווען ער זאגט קנס הוא שקנסו חכמים בחמורין וביין נסך, yes דאס איז א special קנס ביי די זאכן. און ביז אהער האט מען געלערנט דינים פון יין נסך ממש, יין נסך פאר עבודה זרה. יעצט גייט מען רעדן וועגן סתם יינם, רעגולער וויין, מען ווייסט נישט ס'איז יא יין נסך, ס'איז נישט יין נסך, ער האט יא געדינט פאר עבודה זרה אדער נישט, ווי ווייט איז, ס'איז זיכער אסור, but ווי ווייט גייט די איסור? so איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, שכרו לסתם יינן, ער האט אים געהייערט צו העלפן פאקן די warehouse, ער האט נישט קיין אהנונג טאמער ס'איז יין נסך אדער נישט, מאי איז וואס איז די הלכה? מי אמרינן כיוון דאיסורא חמור כדיין נסך, היות סתם יינם זענען הארב אזוי ווי יין נסך ממש, ביידע זענען אסור בהנאה, אויב אזוי שכרו די שכר פון סתם יינם נמי אסור זאל אויך זיין אסור, או דילמא קאן זיין, הואיל וטומאתו קילא ממעשה מ'זעט לגבי אסאך אנדערע הלכות די טומאה פון סתם יינם איז סאך לייטער ווי יין נסך, אף שכרו נמי קילא איז אויך סאך לייטער און ס'וועט זיין מותר בהנאה. so דף ל' עמוד ב' דף ל' א' עמוד א' האט מען געלערנט ס'דא א חילוק צווישן טומאת יין נסך ממש צו טומאת סתם יינם. יין נסך איז מטמא ממש אזוי הארב ווי א מת, ס'איז מטמא במגע ומשא, ס'איז מטמא באוהל, די שיעור איז אזוי ווי א כזית, נישט אזוי ווי א fluid נאר אזוי ווי א solid, ממש מיט א כזית. סתם יינם איז נישט מטמא פאר זיך אליינס נאר ס'האט א דין אזוי ווי אנדערע משקים וואס זענען נישט טמא נאר טאמער זיי באקומען טומאה פון ערגעץ אנדערש אזוי ווי א שרץ. so ביי די פאל וועט עס זיין די וויין האבן א דין אזוי ווי א ולד הטומאה, ס'איז נאר מטמא אוכלין און משקין, נישט קיין מענטש, נישט קיין כלים, אזוי ווי אנדערע משקין טמאים. און די שיעור גייט זיין א שיעור רביעית. so ס'דא א גרויסע חילוק צווישן די צוויי, צו ס'איז האט א דין אזוי ווי יין נסך, אדער אזוי ווי יין אזוי ווי די lighter one, איז די שאלה יעצט, איז עס אזוי ווי די טומאה איז לייטער איז די איסור אויך לייטער אדער נישט? זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א מעשה. וההוא גברא איז געווען א מעשה מיט א מענטש דאגר ארביה, ער האט פארדינגען זיין שיף לסתם יינן פאר א גוי וואס האט געפירט סתם יינן, יהבו ליה חיטי באגרא און האט געגעבן payment האט פאר די דינגען די שיף האט ער אים געגעבן א stash of hay of תבואה whatever it is. אתא לקמיה דרב חסדא האט געפרעגט רב חסדא וואס זאל מען טון מיט די ווייץ איז עס מותר אדער נישט? אמר ליה האט רב חסדא געפסקנט זיל כלינהו גיי פארברען עס און that's not enough וקברינהו בי קברי לייג עס אריין אין בית הקברות ס'איז אסור בהנאה all the way זעה איך פון דעם even though די שכר מלאכה איז געווען מיט סתם יינם איז עס אויכעט אסור בהנאה ממש basically די same level אזוי ווי יין נסך. פרעגט די גמרא why so extreme צוויי מאל באגראבן פארברענען ולימא ליה זאל מען זאגן פדרינהו באדרינהו שפרייט עס אויס פארברען עס נישט אפילו אויב ס'איז אסור בהנאה מ'זעט אנדערע פלעצער וואס זענען אסור בהנאה ס'איז גענוג מ'שפרייט עס אויס פארוואס דארף מען גיין אזוי extreme פארברענען און באגראבן? זאגט די גמרא רב חסדא האט מורא געהאט טאמער וועט מען עס אויסשפרייטן אתי בהו לידי תקלה היות מ'וועט נישט וויסן אז די חיטים זענען אסור האב איך מורא מ'וועט עס צוזאמנעמען און מ'וועט עס מ'וועט נהנה זיין דערפון פון א זאך וואס איז אסור בהנאה. to prove how easy דאס איז, imagine א מענטש גייט ארויס אינדרויסן און ווארפט ארויס א פעקל singles אפילו. מ'וועט זאגן ס'איז אסור בהנאה, ביז פינף מינוט וועט נישט בלייבן קיין זאך, יא אבער somehow מ'גייט מיקל זיין, די אמאליגע ווייץ איז געווען די אמאליגע cash, so מ'האט מורא מ'וועט טרעפן ווייץ ס'איז אויסגעשפרייט, מ'וועט עס צוזאמנעמען, דער וואס איז הונגעריג וועט שוין שיקן די קינדער, מ'וועט עס צוזאמנעמען. correct. פיין, okay, אבער דא האט מען געזאגט אנדערע extremes, זייער זייער שטארק. פרעגט די גמרא וכלינהו ולבדרינהו, זאל מען פארברענען און אויסשפרייטן אזוי ווי ר' שלמה האט דא געפרעגט ביי די עגל, פארוואס דארף מען עס באגראבן? זאגט די גמרא ווייל איך האב מורא דילמא מיזבלא בהו, מ'וועט נעמען די אש, מ'וועט עס נעמען אלס fertilizer, ממילא דארף מען גיין מער extreme און עס באגראבן. פרעגט די גמרא, okay, באגראבן no problem, וליקברינהו בעיניה, זאל מען עס סתם אזוי אריינלייגן אין דער ערד, פארוואס דארף מען עס פארדעם פארברענען? מי לא תנן, האבן מיר דען נישט געלערנט, די ברייתא רעדט וועגן הרוגי מלכות, הרוגי בית דין, מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן פון בית דין, נישט נאר דעם מענטש האט מען אויפגעהאנגען און און פארשטייט זיך מען האט אים באגראבן און פארשטייט זיך ער איז אסור בהנאה, אבער אחד אבן שנסקל בה, סיי די שטיין מיט וואס מען האט פארשטיינערט איין מענטש, ואחד עץ שניתלה עליו, די שטיין, די האלץ אויף וואס מען האט אים אויפגעהאנגען, די מענטש וואס מען האט פארשטיינערט, ואחד סייף שנהרג בו, די שווערד מיט וואס מען האט אים געהארגעט, ואחד צידית שנחנק בו, די וואס מען האט געגעבן חנק, מען האט אים געטשאוקט, מען האט גענומען די שמאטע, מען האט אים געטשאוקט, אלע די tools וואס מען האט גענוצט, כולם נקברים עמו, דארף מען באגראבן צוזאמען מיט דעם מענטש. זעהן מיר די כלים זענען אסור בהנאה, און מיט דעם אלעם שטייט נישט מען דארף עס פארברענען, מען האט עס אריינגעלייגט אין דער ערד צוזאמען מיט די מת, מען האט נישט מורא קען זיין מען וועט צוקומען צו א תקלה, פארוואס זאגט רב חסדא מען דארף עס פארברענען, ס'איז נישט גענוג סתם קבירה. זאגט די גמרא התם דארטן ביים דקא קברי בבי דינא, ס'איז געווען א special בית הקברות פאר די הרוגי בית דין, און ממילא האט מען אריינגעלייגט אין די בית דין בית החיים, ס'איז געווען א designated בית החיים פון בית דין, דארט האט מען אריינגעלייגט די כלים, so יעדער איינער ווייסט אפילו עס וועט ווערן אויפגעדעקט מוכחא מילתא די הרוגי בית דין און ממילא איז אסור בהנאה האט מען נישט מורא מען וועט עס touch ן. אבער הכא דא ווען מ'רעדט וועגן ווייץ, מ'האט סתם אזוי באגראבן גאנצערהייט, לא מוכחא מילתא וועט קיינער נישט וויסן אז ס'איז אסור בהנאה, איי פארוואס ליגט עס באגראבן אין די ערד, איי מ'וועט עס זאגן, קען זיין איניש גנב, איינער האט עס געגנבעט, ער האט עס געדארפט באהאלטן, ואייתי קברה האט עס באהאלטן, אויב אזוי וועל איך זיין א גונב מן הגנב, און איך וועל עס אוועק נעמען פון אים, האט רב חסדא געזאגט, ניין איך וויל נישט זאלסט סתם אזוי באגראבן, קודם פארברען עס און נאכדעם זאלסטו עס באגראבן. זאגט די גמרא נאך א מעשה, דבי רבי ינאי יתבי פירי שביעית מעניים, אין די הויז פון רבי ינאי פלעגט מען בארגן פרוכט פון די עניים אין שמיטה יאר, פאר די זמן הביעור, און בשעת די פירות זענען נאך געווען מותר בהנאה, ופרעו להו זיי האבן צוריק געצאלט מיט רעגולער פרוכט ביי שמינית אין די אכטע יאר, so די בני ביתו פון רבי ינאי האבן געוואלט העלפן די עניים, יעצט האבן זיי געהאט plenty plenty פרוכט, but ס'איז נישט געווען קיין refrigerators, ס'איז נישט געווען קיין freezers, ס'קען קאליע ווערן, ממילא האבן זיי exchanged, זיי האבן גענומען די פירות שמיטה יעצט די יאר, און ס'דארף וואלט געדארפט זיין אסור בהנאה איינמאל שמיטה גייט אדורך, יא זמן הביעור, אבער זיי האבן צוגעזאגט זיי גייען געבן פירות די אכטע יאר אנשטאטס דעם. so דער רדב"ז פון די ראשונים זאגט אז דווקא פון עניים האט מען מיקל געווען, ווייל מען טוט פאר זייער benefit, we're helping them, פון עשירים וואלט מען נישט געמעגט מאכן די exchange אפילו מען האט אסאך פירות ווייל מען וויל נישט מען זאל deal ן מיט ביזנעס אין שמיטה יאר. און ס'איז basically די original food stamps, יא ס'איז מיוחד נאר פאר עסן, ס'האט expiration date, די זעלבע זאך מיט די פרוכט, די אמאליגע bills, יא דער איז געווען, איך דענק אין בארא פארק האט אמאל א קאר אריינגעקראכט אין א צווייטע קאר, די trunk burst open און די גאנצע trunk איז געווען פול מיט food stamps, כ'ווייס נישט צו ער האט עס געדרוקט צו ער האט צוזאמגענומען צו, אבער עס איז געווען א כאפעראציע. so דאס איז די original food stamps, מען האט exchanged פרוכט פאר געלט, ופרעו להו, און מען האט צוריק געצאלט בשמינית. אתו ואמרו ליה לרבי יוחנן, האבן זיי זענען געקומען צו רבי יוחנן, זיי האבן געמיינט אז די פירות פון שמיטה פון די בני בית פון רבי ינאי האבן צוריק געצאלט, זענען חליפי פירות שמיטה, זיי האבן געבארגט פון די עניים, אויב אזוי זאל די פרוכט פון די אכטע יאר זיין אסור, ווייל ס'איז דיני שמיטה, די איסור גייט ארויף אויף דעם. אמר להו האט רבי יוחנן גע'פסק'נט, US ענד they're doing very fine, זיי טוען א גוטע זאך. היות בשעת פירעון החוב איז די פירות שמיטה מער נישטא, פירות שמיטה are long gone, מ'האט שוין לאנג אויפגעגעסן, so ס'איז נישט קיין exchange דאס פאר דאס, די פירות שמיטה איז basically אזוי ווי א מתנה, ס'איז נישט חל אויף דעם די דיני שמיטה. וכנגדן, און א similar הלכה העט זיין באתנן, די דין פון א אתנן זונה, איינער וואס וואוינט מיט א פרוי, און ער געט איר א מתנה פאר די א טלה, א שעפעלע, אנשטאטס פאר דעם וואס זי האט אים געלאזט וואוינען מיט איר, איז די הלכה טאמער איז עס געווען לאחר זמן, אין other words נישט פאר דעם, נישט בשעת די exchange, מותר איז די שעפעלע מותר מקריב צו זיין אויפן מזבח, היות די טלה איז נישט געגעבן געווארן בשעת די ביאה, it's not considered exchange חליפי ביאה, און ממילא איז עס סתם considered א מתנה, איז נישט קיין פראבלעם. ווי זעהן מיר די הלכה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. נתן לה האט געגעבן פאר א זונה א טלה, פאר ולא בא עליה למעשה האט ער נישט געוואוינט מיט איר, אדער בא עליה ולא נתן לה האט איר נישט געגעבן קיין מתנה, אתננה מותר איז די מתנה מותר. איז די גמרא מדייק, נתן לה ולא בא עליה, אויב האט געגעבן א שעפעלע האט נישט געוואוינט מיט איר, פשיטא אוודאי איז עס מותר, כיוון לא בא עליה אויב האט נישט געוואוינט מיט איר, מתנה בעלמא דיהיב לה, האט זי סתם געגעבן א gift, וואס איז די הוה אמינא ס'זאל זיין אסור? ותו, דאס וואס שטייט ווייטער אין די ברייתא, בא עליה האט געוואוינט מיט איר ולא נתן לה האט איר נישט געגעבן קיין מתנה, אה ס'איז מותר, שכוח, הא לא יהב לה לא מותר, האט זי גארנישט געגעבן, אוודאי איז די מתנה מותר. וכיוון לא נתן לה, היות ער האט זי גארנישט געגעבן, מאי אתננה מותר, וואס שטייט דא אז די אתנן איז מותר, so there's nothing here. אלא זאגט די גמרא הכי קאמר אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן, נתן לה האט געגעבן א שעפעלע ולא ואחר כך בא עליה, ער האט נישט געוואוינט מיט איר immediately, ער האט זי געגעבן א וואך שפעטער, אדער או בא עליה האט געוואוינט מיט איר, ואחר כך נתן לה, so קודם איז געווען נתן לה האט ערשט געגעבן די מתנה און נאכדעם ואחר כך בא עליה האט געוואוינט מיט איר, in other words it was not at the same time, אדער פארקערט בא עליה או בא עליה ואחר כך נתן לה איז אתננה מותר, איז די מתנה מותר ווייל ס'איז נישט געווען באותו זמן, די זעלבע זאך מיט די פירות שמיטה, ער געבט יעצט פירות שמיטה פאר די די ארעמאן געבט פאר די גביר אין די זיבעטע יאר און די גביר גייט צוריק געבן אין די אכטע יאר איז עס אויך נישט קיין פראבלעם since it's not a exchange ס'איז א מתנה פאר א מתנה. די פרשה שטייט נתן תתן לו לא ירע לבבך בתתך לו, חזל האבן ארויסגעברענגט פון די דאפלטע לשון נתן תתן אפילו מאה פעמים אפילו הונדרעט מאל, so אויב מען לערנט ארויס אפילו מאה פעמים, לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז די המשך לא ירע לבבך בתתך לו, וואסערע קשר האט אין נתינה אפילו מאה פעמים אז ס'זאל דיך נישט באדערן פאר הונדרעט מאל, so אפשר א גאליציאנער קען פארשטיין פשט, מ'געט אזויפיל eventually it gets to you און ס'באדערט אפילו טאמער אנהייב איז געווען גוט ולא ירע לבבך, אבער בדרך כלל ווען איינער געט צדקה ער ווערט נתכרכמו רחמיו, ער ווערט אנגעווארעמט, ער זעט די צרה פון די ארעמאן, געט ער אים א טשעק. נאר ס'איז זייער א שיינע זאך, דער מענטש הייסט א בעל רחמים, ער איז נתרחם געווארן אויף דעם מענטש, ער האט געזען די צרות האט ער געהאט רחמנות. דאס איז נישט די העכסטע מדריגה, די העכסטע מדריגה איז ווען ער געבט עס ווייל ער וויל העלפן א איד, ער זוכט א איד, דער מסילת שבת איז מסביר די חילוק צווישן א בעל חסד און א בעל רחמים, א בעל רחמים מיינט ער זעט א ארעמאן, ער איז אין need, געבט ער אים א טשעק, א בעל חסד שטייט אויף אינדערפרי און ער גייט זוכן וועם ער קען געבן געלט, יא ער זוכט א מציאה, so דא ווען ער האט געגעבן ווייל ער האט געזען די איד איז א בעל רחמנות האט ער געגעבן אביסעלע פאר זיך, ער וויל זיך אוועקנעמען זיינע הרגשים פון guilt פאר די רחמנות פון די איד, ממילא געבט ער אים געלט. אבער סוף כל סוף ער איז א מענטש, ער איז נתרגש געווארן פון די צרות העני, ער וויל למעשה מקיים זיין די מצוה פון צדקה אויף די העכסטע מדריגה, ווי אזוי קען ער כשר'ן זיינע feelings זאל נישט זיין קיין פראבלעם, איז די עצה, קודם געבן עפעס געלט. האסט דיך בארואיגט? okay, דו האסט שוין געטון די מצוה, האסט דיך בארואיגט, שוין מער נישט קיין רחמנות. יעצט האסטו אים שוין געגעבן, דו ביסט רואיג און דו געבסט נאכאמאל לשם שמים, דורך דעם האסטו געגעבן, אויף דעם האסטו באקומען סאך מער שכר. האט דער ערשטער באבער רב געטייטשט מיט דעם, נתן תתן לו, זאלסט אים געבן אפילו מאה פעמים, דורך דעם גייסטו פארדינען אז ולא ירע לבבך בתתך לו, עס גייט שוין גייט נישט שוין זיין קיין רחמנות issue, האסט שוין נישט געגעבן ווייל דו פילסט שלעכט פון אים, נאר וואס דען דו געבסט לצורך המצוה, אויף דעם ענדיגט צו דער פסוק, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך, דאס איז די מצב, די העכסטע מצב פון צדקה, אויף דעם וועסטו באקומען די מערסטע שכר, on that note, have a wonderful evening, and thank you for listening.